alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí bekkúlin bála asó bóli aré. Yián tó ekkán post ainné, diyan sóbi ainné. Yián óilde Mizzuma TV News aziyar. Yián mazé lekké dé military force ókkol loi adde KIO hoóde town yiánor PDF, Public Hefazoti Force, ítarar loi maramari óiye dé, íbar mazé dizon PDF or torfóttu dizonor moot ar fañs zon dase dóri faijjé bóli lekké. Goto háliya Junor 19 tarikká military force ókkol loi aré maramari óiye dé, íbar mazé KIO r Hefazoti Force or torfóttu dizon mara zaiyaré aró fañs zon dóri faijjé dé yián zana giyé bóli lekké. Tagara hoóde fara yián loi aró Mrendong hoóde fara yiánor mazé Mazor bridge hoóde yiánor mazé Public Hefazoti Force ókkol loi aré zalem military force ókkol loi aré Junor 19 tarikká maramari zobordos óiye bóli hoiyé. Ana kúb goijjé dé military r torfóttu yó mara giyé dé endilla fúna giyé. Ar public or hoó mutabek KIO r PDF or torfóttu no honókkan hóbor aijjó foijjonto mane ki zani no fari en hoi lekké. Yián tó ekkán post ainné, yián óilde VOA Burmese News aziyar. Yián mazé lekké dé fura duniyar refugee ókkolor háiddo ókkol zorurot óiye dé yián WFP r torfóttu úciyari. Aziya Junor 20 tarik fura duniyar refugee r din. Fura duniyar mazé kuthi kuthi asé dé refugee ókkolor háiddo ókkol kulai no faredde hálotor uore dec bideci ókkolore modot goríbolla bóli aré WFP r torfóttun zanai diyé. 80 decór mazé 115 kuthir uore maincóre WFP r torfóttu modot gorá foredde asé. E bosór 2021 or bútore jan basaibólla modot goríbolla zorurot óiye dé 500 dollar 15.3 billion foijjonto zorurot óiye dé, híttun 55 percent de fa giyé dé. Faiyé dé 55 percent thiañ ín loi aré kulaibár hálot bolla, kulaibólla gorá foredde eçé. Afrikar fuk part loi aré doin part ore, doin part or mazé kuthi kuthi asé dé refugee ókkolore háiddo ókkol homa fela foredde yó asé. Aró fuk adde mazor part or mazé yó homa foijjé. Afrikar fuk part or mazé refugee ókkolottún fadde háiddo hínottún sair borattú tin borat de diya zadde en hoiyaré refugee ókkolor háiddo homa fela foijjé dé yián WFP r torfóttu hotá hoibár ezazot asé dé Thomson Phiri hoóde íbaye hoiyé. Aró Afrikar doin part or mazé asé dé refugee hín ó WFP ttu dedde modot hín loi aré be sára ítarar hín loi aré be sola foredde hálot. Tanzaniyar hoóde Tanzaniyar decór refugee ókkolore yó racon ókkol tin borator ek borat homa fela foijjé. Siriyar mazé asé dé refugee hínolla bóli baijot kulai no faredde hálotot, baijot zodi no faidde ói táile aiyédde Ogostor last ottún Jordanor mazé asé dé refugee 2,42 házaror háiddo ókkol bon gorí diya foribó dé endilla hálot ókkol asé. En hoiyé dé yián WFP r torfóttu abar hoiyé. Aiyédde 6 macolla bóli refugee ókkolor modot gorí faribólla abar di faribólla bóli aré WFP r torfóttun mottuzur zorurot óiye dé bajet dollar 4.74 billion mottuzur zorurot óiye dé yián íbaye arekbar hoiyé. Fura duniyar mazé refugee ókkol decór bútottún górbari woton hárai di diya foijjé dé 80 kuthir uore asé dé endilla ói giyé goi. Beci issá nizor wotonor mazé zai faribár hálot dure ói giyé dé yián ó Kula Tamagga Dhoka Temiya Saira UNHCR or torfóttun hoiyé. Yián tó ekkán post ainné, diyan ekkán sóbi ainné. Yián óilde Bormar Shwe Premier hóbor aziyar. Yián mazé lekké dé maramari zobordos óiye dé Guakeng or townor Luekeng hoóde fara yiánor mazé military force tin zon mara zaiyaré Kukan Thaimoddo MNDAA hoóde íba loi Town Thaimoddo TNLA hoóde íba loi Dinuwa Tonzim fúañti miliyaré kessú átiyar adde barut ókkol kessú faiyé dé yián ó zana giyé bóli hoiyaré lekké. Mori giyé dé military hínoré farar dhákottu ziyán niki thóoror kiyang asé yíanor dhákottu rastar mazé oin dórai diyé dé yían ó hoiyé. Military force loiyaré MNDAA adde TNLA e party dinúwa miyaré Junor 15 tarikottún dóra 18 tarik foijjonto Luikeng hoóde fara yíanor dhákottu maramari ókkol becabeci zobordos óiye buli hoiyé. E maramarir zoriya Pengku hoóde yíanor e larer dóriya dase refugee boinnil de luwaitá foijjíl de Luikeng farar 300 manúic ó aziya dinor 9tar mazé nizor farar mazé aiccé dé yían ó hoiyé. Yíantu ekkán video clip 3 minit 35 second. Uggúa Bangali bái, íba ekkán hók hotá ziyán híbar uore guzoijjé, yíanoré dase hoói fúnaiyé dé, Añí nizó dukkót foijjí, onoró dase endilla sai siti dukkót no foijjó, hálotore hoi fúnaiyé de bácon soror. E manúiccúa hoódde añí hoódde uggúa Bangladeshi manúic, cúkuriya. Allah subhanahu wa taala onore jazaye khair douk. Íba hoódde añí uggúa Rohingya maiyafua biya goijjí. Rohingya maiyafua biya goijjí de yían añár oforadi mani, yían añár hosúri de, etolla añáre ítarar fúañti, Rohingyar fúañti bácon soror maze félai diyé. Hotá beci cúndor. Foila cúrur maze asé añárattú íbare boin zamai hoó forer, ar noile bonai hoó forer. Kiyólla Rohingya bái bái boin boin de tolla. Íba añárar boin zamai óiye otóba bonai de tolla. Añárattú híyan gori mataile hono hotá golot no óibo. Beci beci cúkuriya báiyor. Toi bácon soror hálot de onora buzi faijjó. Oddúr udda hoiyóre furai di diba iye. Añí uggúa Rohingya maiyafua biya goijjí de añár oforadi, Bangla maze oforadi óile hosúr fon diri. Rohingya zubanor maze añár hosúr yían, híyan loiyóre añáre dase bácon soror maze félai diyé. Hálot bekkín hoi fúnaiyé bái. Añára ki bái, ekkán message de hondilla fura Rohingyare, goltir sáñte yó bácon soror no óiba. Hotá iín dase yar age bácon soror zaibar agottú hoi félaiyi. Ze duggún buzódde báiyain asé, bekkúne hoiyé hotá yían. Bácon sor hoó de íbar mesal do diyé añí. Bormar maze hala fainna hoó, hala fainna hoó de íba ódde bácon sor dile diya. Tairó dahóttu hala faní, etolla hala fainna hoó de. Hala faní íbar rong gat bazile manúic ódde hala hala lage. Zará age zomanar maze PDO zahaz loiyóre, ekkán PDO ódde ekkán Arkan loiyóre Rengun loiyóre, PDO zahaz, fanír zahaz. Buijjó né? Fanír zahaze tará zará Rengun giyé, ítara hoi fare. Hala fainna hínti za. Hala faní híinor rong lagile maincór rong ódde hala hala dehá za. Endilla hodún mas asé de uriyóre sañtiya sañtiya uri zagói. Fanír zahazot gilé wa, faní umai foille fanír zahaz, uru hon mare mas híin, uri uri dure dure zai foregói. E hala faní, buijjó né? E hala fainnar maze de héçe dure maze uggúa diya asé. Héçe kuli kilar nai, bekkún saidot hala faní. Hono hosúr bon zindigi bor ziyól dibolla loizó de, Borma hókumote hala fainna. Etolla hala fainna diya hoó de íbare. Héndilla e bácon soror diya ziba asé, híba héndilla diya. Buijjó né? Híba héndilla diya. Héçe añáráre cúndor gorí zindigi goríbolla niyé de no. Héçe dase hóuro zamai giyé de no. Héçe ziyól hánat diyé de onoráre. Zendilla uggúa zindigi bor umor hoidi, mane mujrimore sáza de de endilla zaga yían. Zen hala fainnar mesal dilam Bormar maze. Héndilla onoráre de sáza diyé goi de. Héçe kissú ekkán no dibo onoráre. Hoddúr onorá dhail de, ar hoddúr ki hoilé de, añtha. Híin hé hodin basiba. Dhoilla bodhoilla maincór to biyaram óibo, ezzono basi ai no fariba, zaiyo no fariba. Tolla yíanor nam hala fainna, bácon sor no yían hala fainna. Te hín de hotá age yó hoilam. Tar baade yó muúntu yó aró íbaye ki hoiyé de, muúntu aníbo hoódde fúna zar. Ze bái ine bácon sor aibólla bóli sor, íbaye hoódde hondilla Allar waste no aiccó, eriyar hál tendilla. Tar baade yó de Rohingya thiañ lalci adde, foicár lalci zor hoilé, onorár nosib, onorá fura diba de, ar motto héçe zaiyóre, añára héçe duk faidde né, añára haçer dére, marer dére, rek barer dére, no hoiyó. Híin eçe WhatsApp group ar no tuilló, Facebook ar no tuilló. Kiyólla tuáñrar nosib tuáñra furai zodde tolla. Tuáñrar hisab kitab tuáñra gorí zodde tolla. Buijjó né? Te Allah subhanahu wa taala endilla, mani, bola musibot Allah ibazar ekko beggúne buzíbolla toufik douk báiyain. Ar hotó torjoma goijjum báiyain. Torjoma goitte goitte asé bol fori giyé. Koumore asé hono ekkán asor de no dehá no za. Beci afsus sáñte hoó forer hotá yían báiyain. Tar baade lebu joila zottún fán zan asé, dom asé. Nizor koumolla, nizor hókolla, nizor dase din Islam dormore basaibólla. Lebu joila Allar waste hámica gorí zaiyum. Allaye zettún niyas yían raikké, ba hár ende dua goríba. Yar baade añí kintu diyan kilip ainní, ekkán 3 minit naki 2 minit 11 sekend, ar ekkán 1 minit 5 sekend. Sautiya voice message. Eçé zenna hotá hoiyé, manúic ibá de asé, yar age hotá hoilé, yá hoilam ibár babote, aijjó hoó forer. Ibá manúic añára onora bekkúne sini, Butidongor Lamar, Yongchong hoó de híkkar, Soitalom hoó de, e hallor fua Soitalom. Refugee sahara loi manúic ibá Amerika foóñiccé goi, ehón American nationality. Héttu zaiyóre de asé Rohingyar murubbi buli hoi, Rohingyar lai activity gore hoi, kessú Rohingya ókkole ibáre de asé murubbi hoiyó mane, activity hoiyó mane. Ibá gaga ezzon no, ibár fúañti aró kessú Rohingyar activity goródde endilla manúic milaiya asé. Ziín nozoinna party online or maze accíl de onora deikkó, hítoro ibár loi milaiya. Ar ziín Mog bagi ókkol loiyóre de asé Rohingyar fuain loiyóre milai diyére Mog bagi golai di. Rohingyar dini mani hédmot goródde hodún moidanor maze asé de, Allah Abdallah nobiye hoiyé de, hókkor jamaatore yó toba gora bad de, Rohingyar fuaindore e party Mog bagi ókkolor fúañti join gorai de, héçe yó íin ó de asé manúic íin. Héçe bútottu ei hallor fua Soitalom eggúa. Toi añár sual óibo de fura Rohingyar bazi ókkol, íin hono Rohingya public or hosúri no. E party r maze goliyóre Rohingyare maredde, añí ítarar hosúri no diyum. Íin gorádde hon nai, ítarar hosúri do. Tóile gorádde íin manúic só onora, honikkattú hono no hoibar hono maáni no uçé. Ibáye nize baze ki hoósso? Yar age yó hoil de asé, ódode hé mohózin. Ibáye nize baze hoódde Mog bagir maze goli Rohingyar partyre maribo. Ze Rohingyar partyye Rohingyar de asé hók loibolla, Rohingyare goijjé de zulumor bodola loibolla, aijja de asé tará nize baze zan diyóre, héen gorí moidanor maze de asé, kayen bái aijja foijjonto Allaye tará raikké, ar hítara híin gorónor zoriya Rohingyar mosola yián ICC, ICJ, United Nations foijjonto foóñiccé mamela sorer. Onora hítara dekó. Aijja duniyait asé Rohingyar uzu mair giyé. Tóile manúic íine duniyai híin no mani, hé party híbare maribolla nizor bái aindor di, nizor koumor di, Mog bagi ziíne Rohingyar tobah de borbad goijjé, ítarar loi join óiyore Rohingyare Rohingya di maribálla, e tonzim ín, hallor fua Soitalomor party ín, ítara de asé ki gorósso, ítarar zubanottú fúna añí hoidde no. Ítarar zubanottú fúno. Toi fura Rohingyare añí hoiyúm de bazi ókkol, fáisala onorá goró. Iínor murubbi hoi mainté, endilla maincóre tuáñrar murubbi hoi mainté. Íte dui sairor Ingilíc zane buli, dui sairor Bormís zane buli, íte ende Rohingyar koumor activist ói giyé goi, Rohingya koumor murubbi ói giyé goi. Íba ki gorór de yían onorá no sór. Íba ki gorór só íbar muúntu fúno. Rohingyar honó átiyar dóijje de party re eçé, cíyate no dibo. Moge ziyán sar, ín íba sar. Ítarar party sar de íba ezzon no. Ítarar party asé. Nam hoilé bekkúne siniba. Nozinna party nam dóile to buzor honó no asé. Nozinna party online maze aiyér de asé. Alti balti goijjíl de, party íba, íba yó eçé, ítarallá mile bekkún. Híine bóle Rohingyar hókolla ham gorér hoilé bazi ókkol, híine ham gorér de honnúa, Mogor party re zitaibólla. Rohingyar kiccú no, Rohingyar tabah borbad goríbolla, ítarar hotáttu fúno. Te baki Allah hefazot gorouk, Allah subhanahu wa taala fura Rohingyare demak dók, buzó dók, ducmon honnúa buzíbolla, dustó honnúa buzíbolla, bála hone gorér ar bura hone gorér, híinoré buzíbolla, forók goríbolla, Allah fura Rohingya sairilla gore demak dók.